Mister Justus. Yes. Atavya mashambiki ĩsyĩtwa, maybe kĩlungu kĩla ũkwĩka. Nyie nĩtawa Justus Mũka wa Kĩlonzo. News kuma yu mpaka saa 10 sya ĩa wĩoo. Ĩĩ. Ĩno nĩ Athiani FM. Na ndikwona vave ne mũrembo ĩngĩ va, ĩ mũtoto. By the way, nĩnekũlya ngwenda ũmũkũlya. Ikũma wĩanĩ kana o andũ ala tũthũkũmaa namo. Nũseo mũndũ ũkũkũnwa visa na workmate na ũkapost. Maybe spouse atonya kwosa kĩndũ kyu mũthemba wĩva. Yu ũũ wĩthaa nĩ wĩa. Vaya vaithaa kya spouse, ũũ nĩ wĩa. Ĩĩ. Na twatia twasya mũndũ aile ũtanĩa wĩa ũla ũkũthũkũma. Ĩĩ. Wona ũyĩ appreciate, wona ũitanĩwa kana ũyĩ appreciate wĩanĩ ũla ũthũkũmaa kana kambuni ĩla ũthũkũmaa, waile ũthũkũma wĩyumĩtye. Ĩĩ. Ti kũnenga andũ stress. Ĩĩ. Wewa visa kũnwa kũnwa. Ĩĩ. Ile program ũkwĩka ĩka. Ĩka. But you see andũ angĩ thana, unajua wanaume wengine hawaelewi sana. By the way, kwanza, maikwatasya. Nenda wa mbongo na ĩmwe kali sana. Nenda bishop. Na no post. Ni, of course, hii ndio post nengine. Kwani wĩkũnane kana kamerani? In fact, ukipigwa picha, ukitokea vizuri, share and post. Hata kama uko na workmate wako, hata kama ni rafiki yako, una post. Na una share. Na una share. Yes. Na wana like, na wana comment. Na kama hutaki, enda kasikie vibaya huko.